promé stap semper ta e awareness, anto despues komportashon ta keda na e persona mes. Wa? Nos no por obligá niun hende hasi nada. Anto gewoon dor di sigui splika nan kiko por ta e konsekuenshanan, kiko por ta por asta ta peliger pa nan, spera e kònòpi ta drai op gegeven moment pa nan realisá van, ah no, mi tin ku bai hasi kambio. Bon bini den un otro podcast di Gobierno di Kòrsou, ku yama Kibo Ke Men. Awe nos ban papia riba kalor. Hasi Asina mes. hopi, hopi kalor na Kòrsou. Ando pa nos por papia riba e tema aki nos a invitá dos eksperto pa bin papia riba e tema aki. Mi tin ku splika un rato si pasobra bo sa un funshonnan ta un tiki largu pa mi. Nos tin huntu ku nos Patsy Girigori, ku ta hefe di Departamento pa Observashon, Vigilansha i Atvertensha di Meteo. Básikamente bo ta traha na meteo anto bo ta vigilá kalor ku tur kos pa nos. Mi ta vigilá tur tipo di menasa natural, manera nos ta yama nan. Sí. Anto mi funshon ta mas tantu pa sòru pa tur kos ta oké pa e hendenan di weerkamer, eigenlijk ta weerkamer e trabou ta, e hendenan di weerkamer por hasi nan trabou manera mester. I nos tin tambe Tatiana Rodriguez. Korekto. Anto Tatiana ta médiko spesialisá riba salú hubenil. Yes. Bo sa como ma mix nan dos de otro así. Tremendo. Dikon nos a invita tur e, e dos ladies nan aki na huntu ku nos pasobra nos vamos a riba e tema pero tambe importancia di ki efecto e tema aki tin riba entre otro nos skolnan etcetera ke sena. Um, e pregunta lógico ta dikon ta calor asina aki? PG. Sí, ta for di aña pasá nos ta eksperensiando un kalor inmenso. Anto e motibu di esaki ta manera nos tur konosé El Niño i La Niña. No, nos un tur no konosé. Bo tin ku splika nos un rato. Pues, Ok. kiko ta El Niño, ki ta La Niña? Ban El kuminsá ku esei. Niño ta nifiká ku e bientunan serka nos ta bira en realidat mas fuerte, anto nos ta eksperensiá mas kalor. Pero e fenómeno no ta kuminsá serka nos. E fenómeno ta kuminsá na den Grote Oseaan, kaminda den e kosta di Perú. Einan nan bo ta haña un sistema di wer ku ta pone ku e ta influensiá al final e wer kompleto di mundu. Kiko ta pasa einanan? E bientunan ta bira suak. Anto dor di esei e ta, sorry, e bientunan ta bira fuerte, anto dor di esei e ta pusha e awa friu riba kosta di Peru. Anto nan ta yam'ele El Niño pasobra e fenomeno aki ta yega su pik den desèmber. Anto na Peru esei tabata nifiká ku hopi awaseru ta kai. Anto e rei pa nan, komo Peru ta un pais hopi seku, ora bo haña awaseru ta un bendishon. Anto di pasobra e tabata sosodé den desèmber, Anto nan ta e ora ta yam'é trae ta El El Niño, Niño, pasobra komo nan ta el trae hopi yu e tembe? No, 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 no. Ah, ok. Ma kere ta fechis ei, No, para, ok. paso El Niño, Niño Jesús, ta bini den Ah, december. bendishon. Anto ta un bendishon e ora e awa di, di Maar como, december. eh, eh, ami con mi mente di pica, dus. Ok, awor El Niño. Pero bo bisa El Niño, ando bo bisa cu El Niño su efecto ta calor, si significa cu nos ta den e aña di El Niño. Correcto. For Ok. di aña pasá, por menos tabata den un La Niña, ku seka nos ta nifiká e ora e hopi awaseru. Manera boso ta kòrda nos ta tin periodonan di hopi hopi awaseru, anto e temperaturanan tambe ta un tiki mas abou. Ok. Pero na momento ku nos traspasá pa bai un El Niño, esei ta nifiká ku nos ta bira seku. Ok. Dus La Niña e ora ei ta trese hopi awaseru, El Niño ta trese hopi sekura Sekura i kalor. i kalor. Awor un pregunta, nos ta den 2024, 2024 ta El Niño. No, e ta pasando. 2023 e El Niño a kuminsá, anto awor aki desèmber el a yega su pik, anto el a pasa over di su pik kaba i e ta birando neutral. Pero e efekto ku e tin ta dura un par di luna. Dus fo'i ora e ta traspasá di el La Niña pa un El Niño, bo ta kuminsá sinti e e efektonan, anto despues ora e bai den neutral atrobe, atrobe bo ta bolbe sigui sinti e efektonan alrededor di tres luna despues. Asina manera mi a yega na un switch di un stopcontact. On ku off. Off, Bo ta korekto. sende lus paga lus. Un pregunta. Ora el niño ta pagá, la niña ta sende anto ora la No. niña ta sende el kiko kos ta? E ta e ta manera un un ola. Ok. E ta kuminsá den un top di el niño, despues e ta baha abou bin la niña, despues e ta Bole subi asina, e ta pasa den neutral bin La Niña, despues bole pasa den neutral bai El Niño. Ke men tin neutralidad tambe Sí. meimei di nan dos. Sí. Anto neutralidad ta nifica cu nos tem nos weer ta gewoon averahe. Dus e nos lo haña e cantidad di awa cu nos ta haña normal, no tin, bo no ta den e extremonan, ban bisa. Anto, prome cu mi binse cu bo dokter, permiti mi un rato haci un pregunta so mas, pasobra mi ta hopi interesa pa e splicacion aki tambe. Ke si ta nifica cu nos ta den un aña di El Niño pa loke ta trata orkan cu tipo di cos asina? Ora nos ta den un aña di El Niño, normalmente bo ta haña cu e actividad di orkan ta menos. Pero loke nos ta pasando awor aki ta cu nos a pasa e El Niño y nos ta drenta un neutral y nos ta bayendo un La Niña. Dus si bo wak e pronosticonan awor aki pa e temporada di orkan 2024, nan ta riba averahe. Dikon nan ta riba averahe? Pasobra bo tin di haber ku un La Niña. Un La Niña ta pone ku e bientunan den bo atmósfera ta hopi mas stabil, dus nan no ta fuerte, anto e orkan por òf e sistemanan por krese vertikalmente hopi mas mihó. Dus un nubia no ta wòrdu, e ta kita su kabes kada bes. Señora Girgori, ki bo a studia? Ki bo a studia? Mi a studia sterrenkunde. Cuando bisa cu einan papiamento? Estudio di estrella? Astrofísica. Oh. Astrofísica. Anto despues mi a hasi subatomaire natuurkunde. Anto esei sí mi no sa kon ta traducí den. Mi ta kere laga nos ban un rato cerca señora Rodriguez. Señora Rodriguez, um, nos a tende el niño, nos a tende el niña, nos a tende astrofísica, tur esei, no? Pero pa e yu na skol, mayoria bia ku no sa mes ku el niño ku la niña ta nifiká, un kon nan ta sinti kalor òf hopi awaseru. Korekto. Kon nos ta yuda nos yunan prepará pa esaki? Ya, bo ta papiando di skol spesífiko awor aki? Mi no sa, unda ku ta, unda ku ta, papia ku nos. Di mes nos yunan ta na kas i na skol. Na kas di mes bo por hasi diferente kos pa baha e kalor. Un kos hopi importante ta kon fresku bo por tene bo kas. Hopi importante ta nos gusta habri kas semper pa ventilá, pero den dianan kalor ta mas importante pa eigenlijk tene e friu di anochi òf e freskura di anochi paden. Dus eri tene e bentananan será anto e kòrtinanan será pa asina ke mantené e freskura paden. Esei ta un kos. Anto asina tin hopi kos mas, bebe hopi awa. Mucha chikitunan di mes nos ta pidi semper pa awa, vooral e babynan no. Bebe hopi awa, esun nan ku ta bebe lechi ainda, duna nan tiki extra lechi pechu of entre e bòternan di di lechi duna nan tiki extra awa. Dus tin diferente kos ku bo por hasi freska e kurpa. Tambe ku awa fresku pa asina baha e kalor. Dus esei ta vooral importante pa mayornan ku muchanan hopi chikitu. Kiko ta pasa hopi bia si no para ketu riba e tipo di medidanan ei pa ku bo yu? Kiko kiko ki efekto bo yu por haña? Sí, nos sa ku kalor por kousa diferente kehonan, malestarnan asina grave asta ku gruponan di riesgo por bin bai fayesé tambe òf bira asina Anto mucha ta malo. grupo di riesgo na Sí. momento ku tin kalor? Sí, sí, Ok. muchanan chikitu bou di sinku aña nos sa for di sifranan di otro pais ku hopi bia nan ta resultá na hospital den dianan kalor òf tin asta por fayesé. Asina tambe hende grandinan tambe ku ta un grupo di riesgo. Anto kon kon e sifranan ei ta na Kòrsou? Bo por ta. Esei nos no por bisa awor aki. Bo no bisa awor aki. No, Di en awor aki pasado no tin. tampoko? Di pasado? No, no, Ok. no. No ku ami tin bista riba esei. Esei ta e parti di epidemiologia ku tin ku Bo komo tera bista riba esei, si. Awor, kedando bek riba e tema di e muchanan, Pues loke bo ta bisa ta ku komo mayor naturalmente ta nos ta esun vooral responsabel pa kuida de yu, pasobra e yu no sa mas mihó. Un di e puntonan ta por ehèmpel bebementu di awa. No sa ku hopi bia un mucha si el a konosé suku, e lo skohe suku, un kuleit òf un kos ei, limonada riba awa. Ki efekto esei tin den un periodo kalor asina aki? Wak, nos sa ku suku no ta bon pa e kurpa. Suku ta. E no ta bon? No. Eh, eh. Ta spera tur hende sa esei. Hopi difícil. I am Sí. doctor, doctor Tatiana, hopi difícil. Pero sigui numa. Mi sa. Suku, lamentablemente, bo por kompar'é ku un adikshon. Ke men manera bo kurpa kustumá ku suku, e ta hopi difícil pa. sòru pa bo no tuma e suku ei mas. Anto esei ku mucha tambe, si nos kustumá nan ku bibida ku suku aden, di mes ta hopi difísil pa traspasá nan pa bebe awa. Pero por si, por si, un kos ku por yuda ta muchanan ku ta bebe hopi kos ku suku, nos ta konsehá e mayornan pa kuminsá larg'é ku awa. Ke men kibr'é ku awa, anto e tiki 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 e ta bira ménos djus, mas awa, òf bo por hasi e awa mes mas atraktivo. Bo por, awendia tin infused water ku bo por E tira. ku ta yuda, dòkter? E por yuda, si. Pasobra Por ora muchanan por ku gusta fruta, Behalve muchanan, mi tambe tin ku kolorido. pensa así ku Sí, señora. sí, Ok, sí, e ta duidelijk. yuda. Sí. E ta Pasobra yuda si sigur. ami komo mayor no hasié mi yu, ta kua ta e chèns ku mi ta bai hasié pa mi yu si òf ta hopi hipókrita mi ta di bisa mi yu, bebe awa na banda dje mi mi Bo ta bebe mes ta bebe, limonada. korekto. Dus Ja. sea e bon ehèmpel tambe. Komo Sí. mayor, bo tambe mester bai bebe mas awa eri tambe pa mustra ku esaki ta e manera Sí. korekto. Awor ban e ora na skolnan. Ki ta tumando lugar? A tuma medida na skolnan? Paso akinan mi ta imagina mi ku Dòkter Tatiana tin un traha djaserka ku Ministerio di Enseñansa. Korekto. Kiko a tuma lugar? Korekto. For di aña pasá nos ta den bon kontakto ku Ministerio di Onderwijs pasobra nan a trèk aan de bèl, men ta bisa. Nan a bisa van he e muchanan, dosentenan tambe ta sintiendo hopi kalor, anto kiko nos por hasi? Anto for di aña pasá nos a kuminsá ori den un grupo, un team vanuit GGD, Geneeskundige en Gezondheidszaken awendia, anto pa traha riba un plan nashonal. Anto e plan ei ta inkluí eigenlijk tur grupo di riesgo, anto tur stakeholders, anto tur partidonan ku ta relevante. Promé ku bo sigui, grupo di riesgo no ta mucha so, no? No, mucha so, hende grandi, hendenan ku malesa króniko, pero no lubidá tambe hendenan ku ta traha den kalor, sea riba kaya òf den Kontratista, magazijnnan. ami no komo neko nan por hasi kos. Kontratistanan, sí, Hende muhé den ku ta na estado. solo. Hende Sí. muhé na estado, ok. Sí, sí. Sí. Dus asina tin diferente grupo di riesgo, anto e plan nashonal ta pa focus riba nan especialmente pa duna nan e consehonan sea door di bai den media pero tambe door di acerca tur e organisacionnan cu tin di haber cu nan hendenan of e organisacionnan di casnan di hende grandi, scolnan manera mas a indica caba tur e crèshnan pa acerca nan pa concientisa nan di e calor anto ki nan por haci cua medida nan por tuma. Pero un di e retonan pa implementa un plan di un plan nacional asina ta 100%. Tempo cay aden. Pero kico kico lo ta e e mundo mas ideal? Si mi wak bek un rato cerca señora Girgori, kico ta e mundo mas ideal ora ta trata scolnan? Ora nos ta trata skolnan loke ami mes ta ripará ta ku nos tin e kustumber ku nos ta pone asfalt tur kaminda. E problema di asfalt ta ku e ta chupa e kayente anto e ta strale uit bek. Dus esei ta nifiká ku eigenlijk si normalmente si bo ta sinta pará den mondi òf riba tera ta bintishete graden, na momento ku bo tin e asfalt ei e ta sòru pa tres grado èkstra, sigur. Dus kiko bo ta bo ta mira na hopi skol ta nèt den e bientu, kamin e sistema ku e bientu ta kore ta nèt promé dilanti di dje bo tin tur e parti di asfalt ei. Ke mende e damp kayente ei ta wòrdu pusha konstantemente den e edifisio i e klasnan. Dus eigenlijk e mihó kos ku Henter bo tin. speelplaats, por Henter ehempel, di speelplaats ta- asfalt. Sí, exacto. Anto nos a bai hasi un estudio, nos a bai wak spesífiko tambe na e skolnan kiko ta pasando i bo ta mira den bebouwde kom, manera nos ta yam'é, kaminda bo tin asfalt. Kaminda tin hopi kos riba Hopi otro, kos hopi riba edifisio otro. riba otro. Exacto. Einanan bo ta haña ku ta gewoon alrededor di tres pa kuater grado mas kayente ku den áreanan ku tin mas Pero tantu kiko ta palu. ideal? Pasobra nos sa ku nos kalor ta asina fuerte ku si bo pone otro tipo di material komo speelplaats e ta krake. Dus ta Pero kiko por ta nos tin ku gewoon bai bek na e sistema bieu. Esei ta. Kaminda ku nos ta sòru pa tin palu den e kura di skol en bes di tin e asfalt ei. Nos ta kita e asfalt ei òf sierto kamindanan so nos ta pone e asfalt, pero no lag'é pretu. Fèrfe blanku, fèrfe di koló, pasobra esei ta yuda pa baha e kalor. Wak bo daknan. Ami mes di mi kas, na mi kas, anto ba bisa kiko m'a studia, dus eigenlijk I should know better. Pero m'a laga mi emoshonnan bai ku mi. Anto m'a kis pa un dak pretu. Sí. What? Yep. Moderno. Moderno. Ke ta panchi? Sí. Bunita. Fantástiko, pero super kayente. Dus awor aki, den e temporada di kayente aki, Pechi, paden dis, den mi dis, kas. pe, señora, sorry, señora Gregorio, la, la nos, no, paso, mi, e ta pensando hopi cómico cu loke mi ta bisa awor aki, pero nos tin cu adresero rato pasobra hende ta tuma decision hopi riba emocion. Emocion, Correcto. exacto. Ok, kico a drenta be di? Ma traha mi moodboard riba Pinterest ora mi tabata haciendo remodelacion di mi cas, anto m'a gusta e color preto shinishi cu blanco. Ok. Dus, Awor e ora ei, ora nos ta laga emocion bai cu nos, kico por haci pa mitiga e emocion ei? So nos tin un kòrda ku kosnan mester keda práktiko tambe, ku e ta trese hopi solo. Sí. I'm sorry, hopi Hopi kalor. Korekto. Kiko por hasi ora pa ke si? Mi ta kere, mi mes no sa, pasobra mi mes a kai den e trampa. Bo mes a kai den, pero Sí, awor si bo no sa, sí, si bo no sa, awor Mi mes dokter, bo no sa ta- a kai den e trampa. dokter, pero kiko lo bo konsehá ora ei? Um, Ja, lamentablemente di UBC, sea verf un color blanco of bo tin e coatingnan special di verf cu ta refleha rayonan di solo. Dus eri bo por tene toch un color cu bo ke, pero bo ta pone un coating riba dje, anto esey ta absorba menos cayente. Dus Dus esey, eri ainda bo por dreche. sí, esey ta loke cu ta pasando tambe. Hoor aki, cu m'a experiencia con letterlijk paden ta hopi mas calor cu pafó. Anto e ora ey mi tin henter un remodelacion going on atrobe pa pinta e dak un otro color, pa buta matanan kantu di mi murayanan kaminda solo ta ta sali of ta baha pasobra ta hasi mi kambernan hopi mas kayente. A duna mi idea. Mi tin un dakterras, esei tambe mi ta bezig ta kote i tambe buta tegels pa hasi el un tiki mas friu. Dus e ora mi ta kore rònt awor ku mi ta un tiki mas mas realisá ki ki ya bobedat mi mes a hasi. No, mi ta mi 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 ke ma bo bobo si. Pero ya. Ma laga mi emoshonnan bai Sí, tuma e korekto. desishon. Aha. Ora mi ta kore rònt mi ta mira bijvoorbeeld hopi kas awor aki tin e tendensia ku nan ta traha nan dak plat, e dak di beton. Fantástiko, e ta mustra masha bunita mes, pero si bo no sòru pa bo tin un bon insulashon den e dak ei, Ta e rayonan di solo ta gewoon penetra den bo kas i bini abou. Dus ta What? kayente kayente bo kas ta bira. I ta p'esei nos nos si bo wak nos landhuisnan um kasnan mas bieu tur tin e dak punta. Pasobra e tin un un proposito. I material natural. Eksakto. Nan ta E usa. hairu kayente ei ta subi bai laira. Anto ora e subi bai laira e ta bai den bo dak, nok di bo dak. Anto antes semper bo ta tin e burakunan den e nok dje dak. Correcto, mi ta corre Pa e por ahí. airu E pasa caminda door di dje. djakanan ta corre pasa corre. Exacto. Bo ta tende riba. Ta corre si ni kere den bo plafond. Pero bo por sere buraku tambe. Pa evita Ku esei. gas. Ku gas, sí. Awor, ora, pero dokter, mi ke toch bai para bek riba comportacion di hende. Pasobra mi imagina mi ku si, como mi ta come ehempel riba Peitzi un rato. Pero imagina bo Peitzi tabata directora di un school na, mm -hmm. na Kòrsou. Ande, e tin tur e poder pa escoge ki color dak e ta best escoge. Na su smaak e dak lo a bin preto. Mm -hmm. Kiko ta haciendo pa hasi nos comunidad mas consciente ku nos no mester laga nos emocionnan carga ku nos, pero corda kiko ta mas práctico ku ta posibel mm -hmm. pa atende ku calor. Sí. P'esei e plan nashonal ta un plan di komunikashon. Ok. Ke men nos ta komuniká pa krea e awareness, e e Konsientisashon. konsientisashon, sí, pa promé ku yega asina leu pa hende tuma desishon pa nan pensa, ah ta bèrdat, mi a tende tal i tal kos, òf bèrdat esei a konsehá mi. Anto eri bo no ta ba, dor di sa bo ta bai hasi eskohonan mas mas racional, mas consciente. Sí. Anto, pero, Dus nos pero, ke comunica esei. pero dokter ta conoci tambe cu bo por comunica como parti di un fase. Pero tin un dado momento ku ta komportashon di hende mes ta hungando un ròl. Sí, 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 sí. Kiko nos por hasi ku esei? Sí, ya, mi ta kere e promé stap semper ta e awareness, anto despues komportashon ta keda na e persona mes. Wa? Nos no por obligá niun hende hasi nada. Anto gewoon dor di sigui splika nan kiko por ta e konsekuenshanan, kiko por ta por asta ta peliger pa nan salú òf pa otro kos, anto rei spera ku di e konopi ta drai op gegeven moment pa nan realisa van ah no mi tin ku bai hasi kambio. Oh, oh, sí. Den, sí, na mi agrega den e, e trayecto ku um, nos ta hasi pa kambio di klima, nos a bin realisa ku um, en berdad e, he- e, e hendenan ta emoshonal. Dus bo eskoho no ta rashonal nunka, bo eskoho ta emoshonal. Anto um, hopi bia bo ta mira eigenlijk ku ta un kambio, un, loke nos yama un behavioral change, un kambio di aktitut bo tin ku sòru p'e. Kambio di aktitut ta hopi difísil. Ta un trayekto kaminda tiki tiki bo tin ku influensiá e persona pa bo por yega einan. Anto um, bo ma investigá den hopi estudios, wak hopi kos ta kon bo tin ku hasiel i nan ta bisa bo eigenlijk duna solamente e konosementu no ta sufisiente. Korekto. Bo tin ku tiki tiki pusha e hende den e bon direkshon. Anto e mihó manera pa e hende bai den e mihó direkshon ta pasobra nan eksperensi'é nan mes. Òf nan tin un balor agregá pa kuné. Dus awor aki bijvoorbeeld ku mi mes a eksperensiá e kalor den mi kas, ku letterlijk mi ta bai sinta pafó en bes di bai palu en bes di ta paden. Anto e ora ei a trigger den mi van hey, mi tin ku kambia hinter mi struktura. Anto e informashon ei ta p'esei mi ta mi ta kont'el tambe semper pasobra bo ta ta un manera pa bo mustra ku no ta solamente e konosementu ta importante pero pasobra nos ta emoshonal. Dus den tur e emoshon ei nos tin ku tòg wak pa bo skohe e loke ta práktiko. Anto na momento ku e loke ku ta práktiko ei ta fásil pa hasi, e ta bira hopi mas fásil pa e hende hasié tambe. Si mi tin ku bai kana rònt Kòrsou wak na unda mi ta haña e mihó coating pa mi dak, I quit. Pero si mi sa ku ta na XYZ, asina mi yega einan ta, einan mi ta haña e coating, mi ta dal bai. Dus e mester bira fásil pa e hende por hasiel. Anto mi ta kere tambe pa bin bek riba emoshon, pa kada hende bo tin ku find out ke emoshon ei ta. Kiko a pone ku bo ta hasi e eskoho ei, anto eri pa bo lag'é mir'é di un otro manera van ah ok, te emoshon ei a pone mi hasi esei, pero mi por bòlte hasié di un otro tipo di emoshon ku esei ta pone ku e tin aktua otro tambe. Awor, ban papia un algu otro kaminda ku no tin dak. Un kontratista. Bo ta haña diferente trahadó ta traha den e solonan ei inmensamente. Mi ta bisa ta ke ki ta pasando aki? Ba, por ta e ta bai zona un tiki atrobe kómiko, pero no, ande no ta, e no ta intenshoná pa hasi bofon di yu hende. Pero mi ta wak e nan, nan kueru tambe ta bira hopi skur. Sí. I nan ta haña rashes. I nan ta haña rashes. Nan ta haña sun rashes. Sí. Korekto. Sí, sí. Um, kiko ta tumando lugá na e momento ei? Mi por splika esei? Sí, dal bai. Te Sí, keda di abo mes, esun ku sa. sí. Di mes nan ta den e rayonan di solo, UV-straling. Nos sa ku UV-straling ta esun ku ta hasi bo kuero koló skur, pero e ta hasi hopi daño tambe na bo sèlnan. Anto esei por kondusí na kanser. Dus ta e UV-straling ora bo ta den solo, pero asta ora bo ta den sombra, anto e rayonan ta dal abou, anto kats bin riba bo kueru, anto esei por sòru dus ku e ta krea dus e e e extra melatonine men ta bisa ku ta hasi bo kueru koló skur, pero e por daña bo sèlnan tambe. Pero kiko ta pone ku òf kon bo ta haña sa ku solo ta su rayo ta kats riba bo? E ta sosodé souiso, e ta sosodé souiso. Dus manera bo ta pafó òf no bou di un dak, bo sa ku e rayonan ta sea direktamente riba bo kueru òf via hè dor di kats bin riba bo. Sí. Awor pero ora e hendenan nan tin ku traha. Sí, nan tin ku sigui Anto traha. ora Sí, sí. si no nos un Nan- dia difícil pa nos No. sinta den podcast papia aki. No, nan mester Dus protehá ora nan mes. Nan mester Pero protehá nan kon, mes. pero kon boso ta hasi kalor. Smeer, sí, Smeer, smeer, Tuma suficiente parasol, pausa. paraplu, sí. Bo ta Bebe wak, hopi, bo ta freska Ok, kurpa. ban bek na emoshon. Ban bek na emoshon. Bo por imaginá un kontratista ta kana rònt No ta ku un práktiko. parasòl, ta hasi trabou di supervishon bisa gai, e blòki no ta bon pegá, esaki ta bon pegá. Wak. E no ta, ke me atrobe emoshon ta kai den wega. Sí, pero mi ta kere um, Nan e kontratista mes mester realisá algu. Si bo buta e gaina ki traha entre diesunor ku tresor, ta sèn bo ta pèrdè. Pasobra nan produktividat lo ta super abou. E kayente ku tin den e momentu ei ta asina haltu ku nos mes, nos asina bo tin ku bai buska mucha for skol, ta kore bo ta kore, blase airco ei den outo, baha kore subi den outo, anto pa bo yega kantor mas lia posibel bo por sinta den airco. Dus ta e mesun kos ta ku e hendenan aki tambe. Bo mester sòru pa nan tin sufisiente awa, nan tin kaminda ku nan por sinta bou di fresku. Anto laga nos ban kuminsá pensa tambe over di kambia e orarionan di traha. E nan mi ke rega. Ta for di mi a komprendé ku tin ku bini un grupo di trabou pa atendé ku asuntu di kalor na Kòrsou. Ta bai bini ku inisiativanan ku ta un tiki mas struktural i duradero. Na mi duna un ehèmpel. Nos ta bai ku vakashon den yüli. Kasi rònt mundu ta bai ku vakashon den yüli. Disney ta mas karu ku mun ku na nada den luna di yüli. Pero Disney su preisnan ta dròp den luna di sèptèmber. Sol ta bira ménos kayente den luna di sèptèmber. Pero Aki ta kayente. Aki ta kayente. E ora e pregunta ta, Dikon nos no ta schuif nos vakashon mand'é por ehèmpel sèptèmber? Sí, esei sigur lo ta ideal. Esei ta kosnan ku tambe nos ta tende, pero mester tene kuenta ku diferente kos. Anto esei mi ta kere un ministerio di di onderwijs lo ta esun pa splika esei mihó. Pero e tin di haber gewoon ku e kustumber tambe ku a a Ku kustumber ta un ròl, pero Sí. otro efektonan ku tu tene kuenta kuné ta ku si bo ta den reino anto tur hende ta traha mesun eksamen, ta den Exacto. X periodo tin ku traha. Exacto. I Pero tambe nos klima ta otro. Sí, Ke men mes bai korekto. kuminsá hiba e kombersashonnan kaminda ku Sigur. reino tin ku tene kuenta ku dos periodo di eksamen e Sigur. ora ei. Sigur, I sigur. e otro kos ta tambe ku hopi di nos studiantenan ta bai Hulanda ora nan kaba nan estudio aki nanan. Dus bo mester sòru si ku nan por stroom door. Dus e ku nan por drenta den sèptèmber, pasobra mayoria skol ta kuminsá bèk sèptèmber na na Hulanda, ku nan por stroom door i drenta sèptèmber na skol. Dus tin un par di faktor ku inderdat ta hunga un ròl, pero ami no ta kere ku e ta un kos ku nos no por solushoná. Si bo wak e rooster di vakansi awor aki, ya kaba e ministerio a schuif su vakansi ku un siman. Dus pa binti 25, binti 26 mi a mira ku e vakansi lo kai te lo terminá te 20 uno di augustus si mi no ta erá. Maar como ne? Dus tiki tiki nan tambe ta schuif den e direccion Oké. ei. Dus esei ta un bon un un bon kos. Pero esei por pasa tambe ora ei ku orarionan di skol, esei por pasa tambe por ehempel ku ora bo ta bisa bo ke pa hende traha i di dikon nos un por kuminsá traha na modo di bisa tres or bai kaba un nuebe or Esei ta e kos komo bo mester kontratista, kue bo sa komo tipo di si kosnan asina. Henter e sosiedat ora mester kambia Kambia. bèrdat di e e struktura. Bo ta wak tambe na paisnan e e Zuid-Europese landennan bèrdat nan siesta ta bisa di djesunor bai ku ekuator. Oh wow. Un ehèmpel ku den e ora nei niun hende no ta traha, no tin skol nada, bo ta gewoon trankil na kas. Kimen bo ta Tur kos kuminsá gewoon promé ku meinta djesunor, te si. djesunor, Anto despues despues ta di siesta, kuater anto e ora ta anto bira sigui kuater pa anochi. shete ora Korekto. ora. Dus e Korekto. posibilidatnan ei t'ei, pero bo tin yu kue komo sosiedat kompleto, pasobra si nos oranan di trabou keda e mitar di ocho pa diesdos or, anto mitar di dos pa sinku or, anto e skolnan si ta mas trempan òf mas lat, komo ta bai hinka esei komo mayor trahando? Dus ta hopi kos bo tin ku tene kuenta kuné. I nos komo hende hopi bia nos no ta gusta kambio. Laga nos ta eerlijk ku otro. Nos no gusta kambio, nos ta gusta pa e kosnan sigui kana manera nos ta hasiel. Dus ta tiki tiki e transishon aki tambe lo bo tin ku hib'el i tiki tiki schuif e oranan, kambia e sistema di traha. Mi kier a gradisi boso pa boso presencia. Tabata un placer. Tabata echt un placer. Mi ta haña ke minuutnan ta hopi tiki mirando e tema. Pero no, mi ta kere ta bai tin hopi oportunidad mas pa nos por profundisa tambe riba hopi mas tema. Una bes ku boso a lanta komo grupo di trabou, mi ta spera ku tin sierto inisiativanan konkreto ku ta bai bin kuné ku nos por papia riba nan e ora. Sigur ku si. Kier a gradisi boso pa boso presensia. Danki pa e invitashon. Danki.